Adına rağmen büyük patlama bir patlama değildi. Bunun yerine küçücük bir madde noktasının geniş ve genişleyen bir evrene doğru hızlı değişimiydi. Büyük patlamadan önce patlamanın gerçekleşebileceği bir evren yoktu. Büyük patlama olduğu gibi tam anlamıyla uzayı oluşturdu. Teorinin orijinal terimi George Slomet tarafından 1931'de önerildi. Ana karşıt fikir evrenin bir başlangıcı olmadığına ve sonsuza kadar geriye uzandığına inanan durağan durum modeli olarak adlandırıldı. Fizikçi Fred Hoyle sabit durum modelini destekledi. 28 Mart 1949'da Hoyle, tekliliğin kökeninden aşağılayıcı bir şekilde bu büyük patlama fikri olarak bahsetti ve daha sonra bunu irrasyonel olarak nitelendirdiği bir röportaj verdi. Son büyük patlama modeli onlarca yıl boyunca farklı bilim insanları tarafından oluşturuldu. Fizikçiler teorileri üzerinde her çalıştıklarında anlayışı genişlettiler. George Slomet 1931'de fikirlerini yayınladıktan sonra matematiksel modeller 1968 ve 1970'te Roger Penrose, Stephen Hawking ve George Ellis tarafından geliştirildi. 1970'lerden 1990'lara kadar büyük patlama modelinin özellikleri karakterize edildi. Ardından 1981'de Alan Guth bir atılım yaptı. Erken evrende enflasyon olarak adlandırdığı hızlı bir genişleme zamanı olduğunu fark etti. Daha sonra 1990'larda teleskop teknolojisindeki ilerlemeler fizikçilerin evreni doğru bir şekilde ölçmelerine ve büyük patlama modeli için son kanıt parçalarını bulmalarına izin verdi ve evrenin genişlemesinin hızlandığına dair beklenmedik bir keşifte bulundular. Büyük patlama modelini kanıtlayan 4 kanıt vardır. Bunlardan ilki evrenin genişlemesidir. Bilim insanları güçlü teleskoplar kullanarak her şeyin bizden uzaklaştığını görebilirler. Bu evrenin merkezinde olduğumuz anlamına gelmez. Bu uzayın kendisinin genişlediği anlamına gelir. Bu nedenle bir zamanlar daha küçük olduğunu biliyoruz ve bu büyük patlama modelini destekliyor. İkinci kanıt kozmik mikrodalgalardır. Mikrodalgalar bir tür radyasyondur. Birkaç çalışma kozmik mikrodalgaların evrenin küçük bir madde noktası olarak başladığı ve boyut olarak şiştiği teorisini destekleyecek şekilde var olduğunu kanıtladı. Üçüncü kanıt elementlerin nükleosentezidir. Evren yeniyken esas olarak hidrojen, helyum ve diğer hafif elementler vardı. Daha sonra yıldızların içinde daha ağır elementler oluştu. Büyük patlama modeline dayanan denklemler ışık elementlerinin miktarını o kadar doğru bir şekilde tahmin eder ki bilim insanları bunun teorinin doğru olduğunun kanıtı olarak görürler. Dördüncü kanıt galaksinin oluşumudur. Galaksiler yıldız sarmallarıdır. Bilim insanları güçlü teleskoplar kullanarak ışığın seyahat etmesi zaman aldığından zamanda geriye baktıklarını görebilirler. Erken galaksilerin farklı göründüğüne dair fotoğrafik kanıtlar evrenin sabit durum modelinin yanlış olduğu anlamına gelir. Bu 4 kanıt evrenimizin hızla genişleyen küçük ve aşırı yoğun bir nokta olarak başladığının en önemli kanıtlarıdır. 13,7 milyar yıl önce evren başladı. İlk anların olanları açıklamak için bilimsel isimleri vardır. Planck çağı 10 üzeri eksi 43 saniyeye kadar evren aşırı sıcaklık ve kütleden oluşan küçücük bir noktadır. Büyük birleşme dönemi 10 üzeri eksi 36 saniyeye kadar yer çekimi ve temel parçacıklar oluşur. Enflasyon dönemi 10 üzeri eksi 32 saniyeye kadar evrenin bir noktadan daha küçük bir alandan bir elma boyutuna ulaştığı hızlı bir genişleme olur. Elektrozayıf döneminde 10 üzeri eksi 12 saniyeye kadar Higgs bozonu gibi parçacıklar oluşur. Kuark dönemi 10 üzeri eksi 6 saniyeye kadar kuark parçacıkları çarpışır ve birçoğu yok olur. Ancak her 2 milyardan biri hayatta kalır. Hadron dönemi 1 saniyeye kadar evren 1 trilyon santigrat dereceye kadar soğur. Protonlar ve nötronlar oluşur. Sonraki birkaç aşamada evren genişlemeye ve soğumaya devam eder. 1 saniyeden 20 dakikaya kadar evrenin sıcaklığı 1 milyar santigrat dereceye düşer. Evren soğur çünkü boyut olarak büyür ve parçacıklar birbirinden uzaklaşır. Bu sıcaklıkta protonlar ve nötronlar birleşerek hafif elementlerin ilk atomlarını oluşturur. Birincil elementler bugün hala evrende en yaygın olanlardır. Hidrojen, helyum ve lityum. 300 bin yıl sonra evren 3000 dereceye ulaşır. Bir sonraki çağ 150 milyon yıl süren karanlık çağdır. Yıldız yoktur ama protonlar vardır. Proton parçacıkları kozmik radyasyonlar yaratır. Bir radyoyu istasyonu olmayan bir frekansa ayarlarsanız duyduğunuz statiğin yaklaşık %1'i bu radyasyondur.
Evren oluştuktan 300 milyon yıl sonrasına kadar ışık yoktu. Çünkü yıldızlar yoktu. Büyük patlamadan 300 milyon yıl ila 500 milyon yıl sonra yıldızlar oluştu ve hala oluşmaya devam ediyorlar. Yıldızlardan önce evren hidrojen ve diğer hafif gazların bir karışımıydı. Atomlar eşit olarak dağılmamıştı. Yavaş yavaş zaman içinde yerçekimi atomları birbirine yaklaştırdı. Yeterince yüksek bir hidrojen konsantrasyonu olduğunda sıkıca paketlenmiş hidrojenin ısısı yıldızları oluşturan nükleer füzyonu başlattı. İlk yıldızlar güneşimizden 100 kat daha büyüktü. Süpernova olarak patladıklarında karbon dahil daha ağır elementler oluştu. Bu daha yoğun madde bulutları yaptı. Madde yerçekiminden etkilenerek hareket etmesine ve dönmesine neden oldu. Büyük patlamadan 8,5 milyar yıl sonra gezegenleri oluşturmaya yetecek kadar madde ve daha ağır elementler vardı. Tıpkı yıldızların oluşumu gibi kütle çekimi parçacıklarının yoğunluğunun yarattığı ısı nükleer reaksiyonları başlatana kadar daha ağır elementlerin atomlarını bir araya getirdi. Hidrojeni yakarak ışık yapmak yerine daha ağır elementler birleşti ve kayalık gezegenleri ve gaz devi gezegenleri oluşturdu. Evren bugün hala genişlemeye devam ediyor. Bilim insanları bir zamanlar evrenin kendi içine çökeceğini ve muhtemelen tekrar eden bir evren yaratma döngüsünde yeni bir büyük patlama başlatacağını düşündüler. Ama daha sonra fizikçiler bunun olmayacağını kanıtladılar. Bunun yerine evren sürekli olarak sonsuza kadar genişleyecektir. Uzak bir gelecekte evren o kadar genişlemiş olacak ki her bir atom yerçekiminin onları etkilemesi için diğerlerinden çok uzakta olacak. Bu gerçekleştiğinde yeni yıldızlar veya gezegenler oluşamayacak ve evren soğuyacak ve kararacak. Bilim insanları evrenimizin ilk anları ve evrimi hakkında ayrıntılı bir anlayışa sahip olsalar da hala belirsiz alanlar vardır. En büyük gizemlerden biri büyük patlamaya yol açan tekliliği neyin oluşturduğudur. Bir diğeri evrenin oluşumundan önce var olan şeydir. Bu sorular cevapsız olabilir. Ancak teorik fizikçiler tarafından önerilen birçok teori vardır. Yaygın bir teori her biri biraz farklı fizik yasalarına sahip birden fazla evren olduğudur. Belki daha fazla araştırma ve çalışma ile bu gizemlerin cevapları keşfedilecektir. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.